Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama de. To nala ton. Kono famille ɗi fof hino e jam. On accay hakke, on no e nder Pullo Wuro. Ko min de ballandino oya question fii affaire karamoko on. Haray ko ka hoɗo amen. Hoɗo amen ngon fenɗo vraiment buy alaa hettude afiya. Woodi wonɓe waɗde karamokoyaagal ton, woodi wonɓe naɓude jamaa karamoko. Jooni non, menen hawruɓe meɗen woni contre mum, buyde non woni contre mum, kono menen hawruɓe meɗen faala haaldude fotta ndaara itta sadaka. Jooni non meɗen tindinana fii innugol o, ittugol o sadaka jannga daa'ira wano bonbonje ɗen, goro on e ñaameteeji sotteeɗi ɗin, jannga daa'ira e muɗum. Defa, jama on nodditee ñaama. Est-ce que haray miɗen humpa anndugol taw, est-ce que haray no ndagii ka no harmi si min waɗa? Parce que min faala anndugol taw si no ndagii si min waɗa. E kadi haray miɗen sawoni ɗum ɗon dagaaki, miɗen tori haray on okku men solution ko honno men gerdata fii ndaargol fii no ɓen bonnitiranee. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلوات ربي وتسليماته عليه، أما بعد. Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓaawo yettugol Allah, du'anoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray on hiwraama, on hiwritaama, onon ɓe lanndi ɓe ngal lanndal. Haray julɓe ɓen fow hiwraama, ɓe toranaama Allah jam e kisiyee kala ka wontirno, yo Allah faw en jam. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah reenu en, ayna en e fee bone ayɓe men ɓen, ayɓe men ɓen ka diina, ayɓe men ɓen ka cellal, ayɓe men ɓen ka ɓeynguureeji, ayɓe men ɓen ka jawle, ayɓe men ɓen ka digniteeji men, denndaangal ayɓe men ɓen kala ka ɓe iwri. Woni ko ayɓe ka seytanuuji jinna, woni ko ayɓe ka seytanuuji yimɓe, woni ko ayɓe ka kulle. En torki Allah yo Allah reenu en e foppu muɗum. Si en artii e lanndal mon ngal, waɗangol ɓee ɓe estimuɗon ɗoo no waɗude yimɓe karamokoyaagal, waɗangol ɓe daa'ira, yalli ɗum ɗoo no selli, no maakirɗon non, haldugol hiɗon yaltinanaa sadaka, hiɗon tindinaa sadaka, waɗugol daa'ira noddita yimɓe ɓen, waɗa goro, waɗa bonbon, jannga daa'ira on fii huɗugol ɓe, fii detruisugol ɓe, yalli on façon ɗon no anndaa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no anndaa ka diina Allah. Aljawaabu fiima alimtu wallahu ta'ala a'lam, ɗum ɗoo on sellata. Oo manière ɗoo, fiima alimtu, tabitaali e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondema si tawi wonii on heɓii ayɓe, wano ndureeɓe, maa mbileeɓe, maa kala wonɗo winndude wicca, winnda fofa, winnda tutta, winnda wutta, ko yo on waɗan mo daa'ira. Waɗon sadakaaji, defon ñi'e, mooɓon goro, e ɗuma yimɓe ñaama, janngee piiju paajaare. Haray ɗum ɗoo on, si en ndaarii defte ɗen, en heɓataa ka, mi tenɗinaaki ɗum ɗon heɓay ka winndii. Tabitaali e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non kala huunde waɗaande, tentinii ko hi'ondiri e sadaka. Attention! On anndi yimɓe ɓen, a wowlay tun innde sadaka, "Hee, sadaka no moƴƴi, sadaka no moƴƴi, no moƴƴi." Kono ko so ittiraama no haaniri non. So ittiraaka no haaniri non, est-ce que ko honɗum ɗum wiyete ko sadaka? Allah kadi jaɓataa kala gollal woopondirngal e shari'a mo o wallini on. O jaɓataa kala gollal woopondirngal e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Parce que kanko o wi'i, o addii oo ɗoo, o yondinorii oo ɗoo yo en iwtir ɓaawo makko. Wonaa ɗiɗo, wonaa tato. O wi'i ka fii muhkami tanzil, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Laatanike on e Nulaaɗo Alla on ñentinirgal moƴƴal. Kono non, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ko wonande on neɗɗo tijjorɗo yo Alla jaɓan ɗum golle mun ɗen, o tijjoo yo Alla yoɓu ɗum golle makko ɗen, hara mo tijji yurmeende Alla nden, o janti innde Alla ko heewi. Idan, haray on façon ɗon, bien sûr, sikke woo alaa sadaka ittugol no moƴƴi. Hay mo wonaa julɗo no anndi ittugol sadaka no moƴƴi. Ko honto jamaa on serti, kono sadaka on ittirtee non? Ko ɗon jamaa on woni alaa faamondirde. On faami? Donc, on daa'ira ko wonɗo wi'ude ɗon, on daa'ira, ɗum exista ka sunna Nelaaɗo. Min mi anndaa ɗum nokku ka existi ka sunna Nelaaɗo. Wonde ma sifa ɗii kaaji yo daa'ira waɗe, ko wi'etee kon daa'ira. O mo daa'ira, kon to iwri? Ko e junngo hombo ɗum iwi? Ko e juuɗe yimɓe mushriki. Parce que ko wano woɓɓe ina ko foosugol, woɓɓe ina ko waɗugol daa'ira fii déstabilisugol kala yimɓe njanne ndure e mbire, e mbile ko woni kon e galle ɗen. Haray ɗum ɗo tigi tigi on wonaa ɗum woni solution o. Parce que no anndaa ko jamaa on sonjii wo, yo ɓe fellitan hoore maɓɓe, wallahi. Hay e huunde heɓataa ɓe sinaa ko Alla hoddiri kon. Haray no ɓaa on lanndike solution, ko honno gerdoton, inchallah, en ɓanginay ɗo yoga e toɓɓe, ko honɗum julɗo haani waɗde, ko honno julɗo haani wonirde vis-à-vis Allah subhanahu wa ta'ala, fii yo o daɗu ɗii ɗoo piiji. Au lieu de daa'ira ukko e shirku, au lieu de mooɓugol soodugol goro e waɗa bonbon, jannga daa'ira e muuɗum, nodda yimɓe ɓe ñaama sadakaaji, waɗa du'aaji, tawata ma anzalallahu biha min sultan, no woodi méthode ɓurɗo labeede, méthodeji ɓurɗi moƴƴude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko attii kon taho, ko attii mi addande en yoga e piiji, haray miɗo nodda hoore an, nodda on, on foppu mooɗon, onon ka village ɗon, maa ɗum ka mooɗon ɗon, e denndaangal julɓe ɓen. Waɗen ka salaaji men. Wallahi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Felliten hay huunde hewtataa en sinaa ko Allahu hoddirani en. Go'o. Ɗiɗi on, waɗen ka salaaji men, ko Nelaaɗo alayhi afdalu sala wa azka taslimi ko ɓe maaki kon, kullu ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, wa kullu ma akhta'aka lam yakun li yusibaka, rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf. Annden kala ko heɓi en, anndee woopataano en. Kala ko woopi en, anndee hewtataano en. Sabu na karambi winnduɗi ɗin, kodduruyeeji ɗin, ko heɓeten kon e ko heɓata on, ɗi winndiino, yani ko heɓeten kon e ko heɓata en kon, ɗi winndiino haa ɗi ɓantike ka winndaa ɗon yoori, karambi ɗin ɓantike ko winndaa kon yoori, effacotaako ila yawmil qiyaama. Haray fellitanen ɗum salaaji meɗen. Haray annden no, ko honɗum duwaɗon waɗde, ɓay on lanndike solution. E kala julɗo marɗo ɗum ɗo, sikke woo alaa e yeddondiraa ndure e mbile yimɓe bonɓe no jooɗori gauche à droite. Gauche à droite no sonja yimɓe, no gera yimɓe, no waddindira ɓee ɗoo, no nawnina ɓee ɗoo, no wara ɓee ɗoo, si vous voulez. Hey, no feetina ɓee ɗoo, no lorra. C'est-à-dire, ɗum ɗon sikke woo alaa, en yeddaa ɗum no existe. Kono est-ce que non enen ko en dankito, ko en danko fikiraaji mushriki kadi, fikiraaji ndure e mbile, innen ɗen sakkaade mbileyaagal, ɗen sakkaade bonɓe, hiɗen ñawndorde bonɓe, e contre bonɓe, maa hiɗen iradikude fikiraaji bonɓe? Non. Haray enen ko honɗum waɗeten? Haray hino solution on. Alaa solution ɓurɗo wonde efficace e nder ngurndan banii Aadama on, ngurndan julɗo on, haa hewti hoolorgol Allah subhanahu wa ta'ala. Gomɗingol Allah tabaraka wa ta'ala, hoolora mo, anndita fus heɓataa ma sinaa ko Allah hoddiri. Hooloraa mo, o hebbina gite maa ɗen tew, o hebbina ɓernde maa nden tew. Wallahi, sa waɗii ɗum ɗoo, si on waɗii ɗum ɗoo, ɓee ɓe yi'ɗon gooto ɓe waawanaa goɗɗum ka quartier mon, gooto ɓe waawanaa goɗɗum ka village mon. On maakiiɗo yimɓe ɓen ɓe alaa jam ton, ɓe alaa e jam. Anndee pellet ko heewi kon ndure e mbile e ñanne ko ɓurata battinde e mun ko yimɓe yowtiiɓe e Alla ɓen. Yimɓe ɓe hooloraa Alla ɓen. Yimɓe ɓe alaa tawhiidi ɓen. La shakka fihi, kunu ala yaqin. Wonee e hoore certitude wondema ko ɓen ɗon ɗum battinta e dow mun. Amma yimɓe hoolorɓe Alla ɓen, en innaali bone hewtataa ɓe. Kono on bone hewtayɗo ɓe, ko juste ko iwri ka Alla subhanahu wa ta'ala. Batte junngo goɗɗo hewtataa ɓe. Hoolorgol Alla no mari nafooreeji moolanaaɗi. No mari utilitéji moolanaaɗi, no mari compriméje moolanaaɗi, adday kadi avantageji moolanaaɗi. C'est-à-dire, mi jantanoo en ɗoo solution mo lanndiɗon on, fii yo Alla dandu on, onon e kala wonɓe ɓen ka mooɗon, bone ɓee yimɓe bonɓe, gerayɓe, ñaamayɓe, e fiɓayɓe yutta e gordo gardaare, kala façon no ɓe woni waɗirde, haray hino solution on. Hoolorgol Alla ngol, ɗun ɗoo rapportanay en nafooreeji moonnaaɗi. Alla subhanahu wa ta'ala ko no wi'i, hiɗen anndi, "Man tawakkala ala Allahi kafaahu." No jeyaa e nafoore hoolorgol Alla ngol, si tawi a hoolorii Alla, Alla subhanahu wa ta'ala yonanii ma kala ko maapiɗaa. Dalil mun, Alla subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kala hulɗo Alla, Alla waɗanay mo yaltirgal moƴƴal, Alla waɗanay mo sortorgal. Haray ko mi yamirta on ko piiji ɗiɗi, hulugol Alla, ɓeydugol hulugol Alla e hoolorgol Alla. Si goɗɗo wi'aama yo hulu Alla, wonaa yo faamu, o inna kere mi hulataa Alla, naa ɗun. Si goɗɗo wi'aama hoolor Alla, naa yo innu kere mi hooloraa Alla, wonaa ɗun. Ko yo a ɓeydu, si ɗa hoolii, ko yo a ɓeydu hoolorgol Alla. Si ɗa huli Alla, ko yo a ɓeydu hulugol Alla. Si naa ɗun nesesitaano yo Alla noddu Nelaaɗo on, ɓurɗo hulde tagoore Alla nden fop, ɓurde hulde Alla ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono Alla wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha." Ko yo annabiijo hulu Alla. Alla wi'i, noddi gomɗinɓe ɓen, o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah." On faami? O noddi kadi gomɗinɓe ɓen, o inni ɓe hooloro Alla. On faami? "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh." Kala hoolorɗo Alla, Alla yonanay mo. Idan, ɗun ko importance e nafoore ko woni e hoolorgol Alla. No jeyaa e muuɗun, si neɗɗo hoolorii Alla, yastash'iru ma'iyyatullahi. O so'ay assistance Alla on. O so'ay himo wondi e Alla haythu ma kaana. Si tawi tun mo hoolori Alla subhanahu wa ta'ala, himo felliti ko Alla subhanahu wa ta'ala on waɗata mo bone, ko Alla dandata mo bone. Haray o santii wondigal Alla ngal. Hiɗen anndi neɗɗo, mata ma tawakkala ala Allahi wa'tamada alayhi, si neɗɗo hoolorii Alla, o tuugike e makko, o moƴƴinii jikke ɗen e Alla subhanahu wa ta'ala, haray Alla no wondiri e makko, protection makko on, e kala kadi faandunde makko nden Alla reenay mo. No jeyaa e nafooreeji hoolorgol Alla ko duwaɗon comportaade, en fow duwaɗen comportaade, fii yo Alla dandu en boneeji ɗin. Ko wi'etee kon, sa hoolorii Alla, Alla addante giggol. Enen, si Alla yiɗii ma, o accidete e bandi. Si Alla yiɗii ma, o accidete e mushriki, mushriki battina e ma. Kalla wa bala. Wallahi, Alla reenete so o yiɗii ma. Jooni non, sa hoolorii mo, o ɗum pooɗante giggol. Pooɗante giggol. Allah subhanahu wa ta'ala on wi'i, "Fa idha azamta fatawakkal ala Allahi," si a deesidii hoolor Alla, fawoɗaa e Alla, "inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Alla no yiɗi hoolorooɓe ɓe, fawotooɓe ɓen e makko. Ay, e daka sa hoolorii mo, haray a rasirike wondema Alla yiɗii ma, heɓii amuuru makko. No jeyaa e nafoore ko woni e hoolorgol e Alla subhanahu wa ta'ala fawoo e makko, Alla foolinte dow ayɓe maa ɓen. Voilà, ko ɗum ɗo non tigi exactement woni ko fayda, woni principal lanndal mon ngal. Ko faalaɗon ko protection. E feeɓe e ayɓe mon wonɓe ka mooɗon, wonɓe gerude ɓiɓɓe leydi mon ndin, ɓiɓɓe village mon on, yimɓe leydi mon ndin, gera ɓe, ukkindira ɓe, feetina ɓe, maa perdina ɓe, wona sabu ɓe lorraade. Haray ko yo Alla dandu on bone ɓe, ko ɗum hulɗon ka. Awa haray hooloree Alla. Sabuna Alla subhanahu wa ta'ala on, sa hoolorii mo, o wallete ala a'da'ika, e dow ayɓe maa ɓen. "Inna man tawakkala ala Allahi nasarahu ala a'da'i." Kala hoolorɗo Alla, Alla wallay mo e dow ayɓe makko ɓen. Alla foolinay mo e ayɓe makko ɓen. Ndaaree ko Alla subhanahu wa ta'ala o wi'i. Ka Alla subhanahu wa ta'ala o noddi ɗon, ko wi'i, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ɗen anndi ɓay wonii heeferaaɓe mooɓanike Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen fii arugol lanna fii maɓɓe. Naafiqi ɓen ari wi'i, "Hee, awa hannde inna nnaasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana." Awa yimɓe ɓen dey, jamaa on ɓe mooɓondirii fii re'ugol on. Koni hulee ɓe, rentee ɓe, koni accee, renoncez au combat mon. Ɓe inni menen men hoolorii Alla. Honno ɓe wi'no, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Menen, men Alla yonii men, men hoolorii Alla. Alla wi'i, "Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim." Donc, idan, e jaka sa hoolorii Alla, Alla wallete e dow ayɓe maa ɓen. Alla e ɓe ruttodi e neema immorɗo e Alla e ɓural, hewtaano ɓe bone ko yimɓe ɓen miijaninoo ɓe kon. Alla reeni ɓe e bone on. Sabu ko ɓe hoolori kon Alla, ɓe inni, "Hasbunallahu wa ni'mal wakiil." Haray ɗon haani janngugol oo du'aa tout le temps, "Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil." On foppu mooɗon. Naa non mooɓondirgol waɗa groupe uji. Haray kala julɗo maapiiɗo, kala julɗo marɗo annde, yo taw seeru repetugol ɗum ɗoo, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakiil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakiil." Maa ɗum o tina, "Hasbunallahu wa ni'mal wakiil." Donc, haray wakkilgol, hoolorgol Alla, furuwiiji mun ɗin, nafooreeji mun, no jeyaa e ko ootin naatiroyta aljanna, hara Allah subhanahu wa ta'ala hasbaali mo. Dalil mun ɗen, Annabaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno 70000, 70 000 e mofte Nelaaɗo on ɓe naatoya e aljanna, ɓe hasbetaake hay fus, ɓe ndaarantaake. Nelaaɗo jantii ko homɓe woni ɓen, ɓe maaki ko humul ladina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Oyi, no jeyaa e muɗum hoolorgol Allah. Donc, hoolorgol Allah no waawu ma firtande arsike kadi. Si ɗa faalaa arsike yaajuɗo, hoolor Allah. Allah subhanahu wa ta'ala on wi'i, law, ɗen anndi Nelaaɗo no maaki tawa e hadiise maɓɓe, ɓe maaki e hadiise maɓɓe, "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Nelaaɗo maaki, si tawno on hoolorayno Allah no o haani hooloreede non, fawoɗon e Allah no o haani faworeede non, o arsikirayno wano o arsikirta colli ɗin. Colli ɗin ɗi daway bimbi, ɗi yaha ɗaɓɓugol ko ɗi ñaama, hiɗi weelaa, deedi ɗin no ɓeeɓi, ɗi arta kiikiiɗe, ɗi haari deedi ɗin no pompii. Ɗi marataa fii janngugol, parce que ɗi hoolori Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗi anndi Allah arsikuɗo ɗi on hannde e samedi, o arsikay ɗi janngo e dimanche. Kono enen, ma al asafi shadid. Hoolorgol Allah ngol no jeyaa e ko reenata wonkii neɗɗo on, reena ɓeynguure makko nden, reena ɓiɓɓe makko ɓen. Naa ɗum ɗaɓɓuɗon? Ko ɗum waɗi min non hoolorgol Allah ngol addanay en nafooreeji moolanaaɗi. Idan, sa reenike, masalan, a hoolorii Allah, Allah reenete an, wonkii maa kin, o reena ɓeynguure maa nden, o reena ɓiɓɓe maa ɓen. Ndaaree Annabi Yaqubu alayhi salam. Fewndo o laaɓannoo ɓiɓɓe makko ɓen. Ngal laaɓal ɗon, ɗum waawi ɓe reenude. Ko no o wi'noo? O wi'i, "Inil hukmu illa lillahi. Alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun." Ɗen anndi Annabi Yaquba e fee, ɗen anndi problème ko ɓe heɓunoo kon e fee geɗalɓe maɓɓe ɓen hakkunde Annabi Yusuf e Bunyamin e baaba gootooɓe makko ɓen. Jooni non, kanko Annabi Yaqub, ɓe maaki tigi tigi on ñaawugol siina woodanaa sinaa Allah, ko e makko woni ko mi hoolori, ko e dow makko kadi hoolortooɓe ɓen fow haani hoolorde. Donc, Allah reeniri ɓiɓɓe makko ɓen bone ko seytaane wonnoo kon ɓisaade hakkunde maɓɓe fii waddindirgol ɓe, Allah reeni ɓe, reeni kadi baabaajo on, ɓe fow mooɓindiroyi ɓe e hoore victoire, e hoore giggol Allah e yurmeende makko. Donc, o anndi holle jaka hoolorgol Allah ngol ko protection moolanaaɗo. Mo hoolorii Allah subhanahu wa ta'ala, o reenay mo e bone seytaane. O bona reenay mo e bone seytaanuuji ɗin, jinnaaji bonɗi ɗin, seytaanu yimɓe e seytaane jinna. Allah wi'i, "Innama najwa mina shaytan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'a." Anndude cowndi immorde e seytaane fii suningol ɓe yimɓe gomɗinɓe, fii janfagol ɓe, lorrugol ɓe, Allah wi'i ɗum wonaali lorray ɓe fus, lorrataa ɓe hay huunde. Fii honɗum? Illa bi idnillahi, kono wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Ko parce que ko e dow Allah woni ko gomɗinɓe ɓen hoolori. Si goɗɗo hoolori Allah, ɗum ko fowtere wonki. En faami? Ɗum ɗoo no jeyaa e ko yondinta wonkii kin alɗinaki si ootin hoolorii Allah, "Wa man yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim." Donc, haray musiɓɓe lanndiiɓe ngal lanndal e kala wa'uɓe oo situation ɗoo, haray ko wi'etee kon daa'ira, waɗugol daa'ira, fii contre goɗɗo, ɗum ɗoo tabitaali. Mooɓindira sadakaaji, waɗa fangadammaaji, jillindira bonbon e goro, goro dane e goro ɗum e ɗum no yaltinana sadakaaji fii bonɓe ɓen ka galle, fii raɗagol ɓe tout et tout, e sifa ɗin piiji. On manière ko lanndiɗon ɗoo tabitaali ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Donc haray hooloren Allah, wakkiloren Allah, gomɗinen Allah, wallahi o danday en denndanangal piiji bonɗi ɗin. Haray ko ɗum ɗon marno ko mi ɓangina e ko lanndiɗon kon ɗoo. E fee solution kadi ko lanndi ɗon kon. Haray no heewi piiji buy, nafooreeji, furuwiiji wonɗi e hoolorgol Alla, fawgol e Alla, gomɗingol Alla, heɓana Alla iman, confiance totale. Hara yeƴƴitaaki absolument rien. Wi'aaka non wota jogito sababuuji ɗin dey, ila e moccitagol, janngugol du'aaji, e moccitorteeɗi wano ndeya ñannde, ka lanndal ka lanndi ɗon ɗoo, ɗon anndi mi wolano en ɗon du'aaji, ko yowondiri, ko goɗɗo janngata fii e nokkuure mum, yo Alla reenu ɗum bone kala ko woni e nokkuure nden, ila e jinna, heɓi e ñanne, e gere, e gordo garda, ɗum no fap wolno ɗen e wolno e on, e ngal lanndal mon, ngal lanndino ɗon ɗon fii affaire ñanne on e koye bonɓe ɓen ko nantata e ɗum. Donc, affaire karamoko e ko nantata e ɗum. Donc, haray ɓay juuti en alaa répétude e ɗin du'aaji ɗi wolno ɗen, haray jamaa on no anndi fii majji. Inchallahu, haray on weltanaama. Barakallahu fikum. E ɗon anndi hay en jantino du'aaji wonɗi e defte, defte. Haray si tawi yaadi e sawaabu ko immorde Alla, si faljere waɗi mo haray ko woni ko falji. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.